Үтүө күнүнэн Эҥсиэли хочотун олохтоохторо, эр киһи, буойун уонна боотур. Былыр-былыргыттан саха омугу көмүскээн, дьонун-сэргэтин, алаһа дьиэтин, норуотун көрөн-истэн кэллэҕэ. Бүгүн эфиргэ кэлэн олорор киэн туттар биир дойдулаахпыт, ытыктыыр, убаастыыр Ил Түмэн депутата Алексей Ильич Еремеев. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Чэ, Алексей Ильич, туох сонун уонна бу быйылгы сылга үлэ хаамыыта хайдаҕый, хайдах түмүктэнэн эрэрий? Ото быйыл 2020 сыл хоччотоһуо сыл кэллэ диэн ото бары билэбит. Аан дойду үрдүнэн, Россия үрдүнэн, республикабыт үрдүнэн улууспутугар биһиэхэ бу пандемия диэн, бу ковид диэн ыарыы кэлэн дьону-сэргэни дьиэлэринэн-уоттарынан хаайан үлүн үгүн ыыппакка олох киһи күүппэтэх өттүнэн кэлбит сыл түмүктэнэн эрэр. Онтон сорох үксэ дьон түмүктэнэ оҥостон саҥа дьыл кэлэ охсоро буоллар диэн кэтэһэллэр. Мин онтон эмиэ бу сүүрбэ сылы оттон иһин балачча үлэлээтибит, хамсаатыбыт гынан баран эмиэ элбэх ыарахаттары көрүстүбүт. Бэйэбит бу үлэбитигэр хамнаспытыгар да буоллун, үлэбит форматыгар да буоллун, республикабыт да өттүгэр улууспутугар да ананнык. Ол гынан баран бу оттон бу олох тохтообот, барбытын курдук баран иһэр, оҥоһуллуохтаах былаан тиһэҕэр тириэрдиэхтээхпит диэн үлэлээн хамсаан ылбыт түмүктээн эрэбит. Уонна 2021 сылтан биһиги элбэҕи кэтэһэбит, бастатан туран бу ыарыыбыт нэмиэринэн тохтоон, дьоммут-сэргэбит урукку олохторугар төннөн, киһилии үлэлээммит, үөрэнэммит, бу урукку олохпутугар төннөммүт, экономикабытын бастатыы гынаммыт, уонна оттон доруобуйа хатарыйбыт өттүбүтүгэр үчүгэйдик бастатыы гынаммыт төннүө этибит диэн баҕалаахпыт. 2020 сылга бу тугу туохунун баар диир буоллахха бу бу күннэргэ мин бүгүн хассын бу улууспар нэһилиэктэринэн сылдьабын билигин улахан мунньахтары оҥорор кыах суох дьону түмэн ол иһин буолан бу активы кытта көрсүһэн бу сыллааҕы түмүктэрбитин балаан түмүктүүбүт онно 2021 сылга туох былааннардаахпытын ону чопчулаан кэпсэтиһэбит нэһилиэк салалталарын кытта хассын Ону түмэн улуус киинигэр улуус дьаһалтатын кытта кэпсэтиини оҥоруохтаахпыт. Онно 21 сылга биһиги отон бу улууспутугар хайдах үлэ-хамнас ыытыллыахтааҕый, туохха биһиги онно чопчулаан үлэлиэхтээхпит. Мин бу депутат буоларым быһыытынан, Нам улууһуттан талыллыбыт одномандатный депутат буоларым быһыытынан туохха болҕомтобун күүскэ ууруохтаахпын өссө бэйэбит да бэйэм да билэрим үрдүнэн бу улууһу кытта сөбүлэһэн, нэһилиэктэри кытта сөбүлэһэн онно хас былааммытын таттарылыахпыт. Түмүктэр туохтар бааллар диэн 2020 сылга онтон биллэрин курдук бу биһиги талыллыбыт депутат буоларым быһыытынан бу күннээҕи үлэ диэн харалаһан бэйэм үлэбинэн бэйэм ити хамнастаах депутат сис кабинета салайарын быһыытынан оттон ити Ил Түмэн сокуонун өттүгэр үлэлээбит курдук үлэлии олоробут. Онтон буоллаҕына Намтан талыллыбыт депутат буоларын быһыытынан оттон бу нэһилиэктэр күн аайы хаста даҕаны миэхэ таххатараллар. Кыаллалаах боппуруостары бүтүннүүтүгэр этэн олороллор. Томонон түгэнинэн туһанан эттэххэ, нэһилиэк салалталара даҕаны, улуус салалтата даҕаны үрдээх үчүгэйдик үлэлии олороллор. Кинилэр туруоруллубут ытааччытын толору сатыыллар. Биллэн турар, хороҕо кыаттарар, хороҕо кыаттарбат. Ону ол кыаттарбат өттүлэригэр бу көмө наада буоллаҕына бу депутаттарын миигин биллэрэннэр, мин оттон инньэ кыах баарынан көмөлөһөбүн республика программаларыгар үп-харчы өттүгэр, кэпсэтии өттүгэр, республика салалтатын өттүгэр, министерствота, ведомствота тэҥҥэ сылдьыһан үлэлэһэбит. Онно бардым кэпсиир кэмэ бириэмэ суох буолара буолуо. Бөдөҥ туох ситиһиилэр бааллар диэҥҥэ Оттон бу бюджеппытын ылынныбыт, республика бюджетын 2021 уонна кэлэр 22 сылларга. Онно улуус өттүттэн туруорсубут балачча элбэх этэ. Ол оннуттан туох киирдэ диэҥҥэ чопчулаан эттэххэ, бастатан туран буоллаҕына бу Хамаҕатык оскуолата 21 сылга полностью үлэҕэ киириэҕэ. Онно үбэ-харчыта 100% көрүлүннэ. Оборудованиетын уонна мебелигэр эбии 37 миллион курдук тиийбэт этэ, онтубун туруорсаммыт ити поправка киллэрбитим мин онно. Ол киллэрбиппит уотугар эбии харчы көрүлүннэ уонна ити онтуйугар тиийэ ити харчыны көрүлүннэ уонна эһиил оскуола үлэҕэ киирэр кыахтанна диэн этиэххэ наада. Хатыҥ Арыыга Лаппааныга тутулла турар кулууппут эһиил үлэҕэ киириэҕэ. Федеральнай финансированиетын 35 миллионун биһиги чопчу полностью ыллыбыт. Онно оттон бу. Урукку правительство председателэ ол киһини кытта Солотова диэн Дмитрийни кытта чуолаан үчүгэйдик кэпсэтиһэммит ити федеральное финансирование обязательство ылбыта республика 35 миллион ылар буоллахпытына биһиги бэйэбит өттүнэн көрүөхпүт диэн. Ол эбэһээтэлистибэни туһанаммыт биһиги эһиилги өттүгэр үбү-харчыны полностью көтөттөрдүбүт эмиэ. Иннинэ кэтэһинчи биир сылга тиийэ эмиэ үлэ киириэҕэ эмиэ. Үһүс улахан ситиһиибит диэн оттон ити республика бюджетыгар буолбакка гынан ону кытта иһин биир тэҥҥэ баран иһэр ити фонд будущих поколений үбүлэнэр Нам селотугар тутуу туоларар культурабыт двореһа. Ону кистээбэккэ эттэххэ онтон ыарахаттар бааллар этэ. Тоҕо этэргэ буолла ити фонд будущих поколений киирэр үп Алросовтан киирэр. Ол Алросовыт акционернай компаниябыт бу быйылгы 2020 сылга аан дойду үрдүнэн пандемия баар буолан, бриллиант атыыта уонна алмаас атыыта олох быстар мөлтөхтүк барар буолан, ити компания финансовай балаһыанньата ыарахаттарга киирэ сылдьыбыта. Онон буоллаҕына кини финансовай балаһыанньата ыарахаттардаах буолла да ол фонда биэрэр харчыта эмиэ вопрос үстүөхтэрин Ол да буоллар, неттан республика салалтата сөптөөхтүк туруорсан, онно бу акционер компания бэйэтин эбэһээтэлистибэтин полностью толоруон диэн тылын биэрэр билигин үбүн харчытын начислениетын биэрэ олорор. Онон буоллаҕына оттон эһиилги өттүгэр эмиэ бэриллиэҕэ диэн, онно иккиһинэн буоллаҕына бу алмаас атыыта балачча бу кэнники ыйдарга барар буолан, үчүгэйдик барар буолан компания туруга тупсан эрэр. Фонда үппэ-харчыга киирэн ити үбүлээһин, объект үбүлээһин эмиэ хаарбахтаммат буолла. Кини сүүрбэ биир сылга биһиги үлэтин халкыахпыт, уонна 22 сыл үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Төрдүс улахан хонуммут диэн буолар, онтон бу билэргэ курдук 22 сылга республика 100 сааһын туолуохтаах уонна биһиги улууччалаах политическай деятельбит биһиги улуу убайбыт Максим Кириллович Аммосов 125 сааһын ахсынньыга 22 сылга бэлиэтиэхтээхпит. Ол чэрчитинэн оттон бу Ил Дархан манна тахса сылдьан үлэтин-хамнаһын татарыгар уонна биһиги тохсунньуга 2019 сыллаахха тахса сылдьаммыт бу манна төрөөбүт дойдутугар Хатырыкка улахан объект социальный объегы тутууга диэн былааннаабыппыт оттон кулууп диэн бастаан хаалабыта. Оннуттан бу Хатырыктар биһиги тутар буоллахпытына итиннэ спортзалы киллэрэн улахан многофункциональный центр буолуохтаах диэн ол биэрэн проегын оҥотторо сылдьаллар. Бастаан 400 миллионнаах буолан тахсыбытын оттугун оттон ити наһаа улахан туох да аарыма объект буолан оттугун балачча иһин сумматын кыччатан, квадратуратын кыччатан билигин 300 миллионнаах объект буолуохтаах, онно кулууп киириэхтээх, спортзал киириэхтээх, харааны хатырык тэрилтэлэрэ киириэхтээхтэр. Ол оттоппут үлэтин буолла, оттон туох диэн хомойуох иһин проега бүппэккэ турар, оннук экспертиза баран баран ол документацияны ылбакка олоробут. Ону ити бюджекка киллэрэргэ буоллаҕына ол документацията кыайан киирбэт. Норматив быһыытынан оннук ирдэбил бар. Ону то 21 сылга үлэтин саҕалаабатахпытына биһиги хайдахтаан 22 сылга ити объегы туттарар кыахпыт суох. Онтон үбүлүөйбүтүн мүччү туттахпытына диэн вообще вопрос үрдүккэ турар эбит. Туллан хаалыан сөп иһин буоллаҕына тобу Ил Дарханы кытта мен кэпсэтэ сылдьыбытым хэттинигэ ол кэпсэтэммин Айсен Сергеевич өйөөбүтэ уонна бу бюджет көрүллүүтүгэр поправканан биэрдин биэрэбин диэбиппэр биэрдэххинэ өйүөм диэн эппитэ. Анал правительство поручение биэрбит этэ. Ол кэпсэтии кэнниттэн онтон буоллаҕына бу ол түмүгэр бу бюджет ылыллыбыт уурааҕар, Ил Түмэн уурааҕар биһиги пуун быһыытынан киллэрдибит. 2021 сылга правительство сорудах быһыытынан бастакы корректировкатыгар үп-харчы көрүллээһинигэр бу объекка 100 миллион холкуобайы биэрэргэ диэн уонна үлэтин 2021 сылга хаалларга диэн. Онон да биһигиттэн бу улуустан уонна бу хатырыктарга быыһыттан ирдэнэрэ диэн бу түргэнник туох баар докумуонун бүтүнүтүн тиһэҕэр тириэрдиэхтээхпит уонна гимтири ылыахтаахпыт. Бастакы корректировка кулун тутарга буолааччы. Ол иннинэ ол үннүгэ миэхэ этиилэр баар буолуохтаах. Ол баар буоллаҕына чоҕоттон биһиги ити кулун тутарга ини ураахха киирбитинэн сибээстээн билигин киллэртэрэммит эһиил аукционун биллэрэн үлэтин хаалыктаахпыт диэн. Биир сонун буолта бу билигин Модукка сылдьан кэллим, онно Модукка оскуола туруорсубуттара ыраатта. Эмиэ нэһилиэк бэйэтин күүһүнэн улуус көмөтүнэн проегын оҥотторо сылдьаллар. Онно ити Мэҥэ Хаҥаласка Балыктаах диэн нэһилиэккэ тутуллубут оскуоланы привязкалыыллар. Ол Саха проектын тэрилтэҕэ тэрилтэбит балаһыанньата мөлтөх буолан онно проегын оҥортон туран наһаа уһаан хаалла. Билигин экспертиза бэлэмнэрин отуттан кыайан ылбакка сылдьаллар. Иннинэ документация буолан эмиэ билигин эһиилги сылга кыайан туруорсар кыахпыт суох этэ. Ол да буоллар, ити объект буоллаҕына дьиҥинэн программа развития образования 2025 сылтыр. Олох ыраах ылга турар, онно буоллаҕына биһиги түргэтэр сылтан күүскэ туруорса сылдьабыт, оттон онон буоллаҕына ити бюджетный комитеттен бар, сис комитет Ил Түмэҥҥэ олонну мин чилиэммин, оннуттан уурааҕар киллэртэрдибит, 2020 кыһылгы оскуола бүтүн тутуутун хаалыахайыт. Инньэ гынан ити эмиэ докумуонун бүтүнүтүн илиитигэр илиибитигэр ыллахпытына, ити примерно тохсунньу бүтүтүгэр бэлэм буолуо диэн буолла. Экономика министерствотын кытта анал кэпсэтиилэр бара тураллар, Минфини кытта барбыттара, экономика министерствотын кытта барбыттара. Итини бүтүнүтүн биһиги оттон тиһэҕэр тэрийтэхпитинэ, Хамаҕатта оскуолатын үктэммитэ кэннэ сүүрбэккэ сылтан Хомодуппа оскуолатын тутуутун аҕалыахтаахпыт. Уонна оттон кыаллыбатах өттүн эмиэ этиэххэ наада. Ити тутуу өттүгэр кыаллыбата диэн мин биир отун бэйэм олох көрүүр дэһэтэр эмиэ биир проектаахпын Нам орто оскуолатын иккис нүмердээх орто оскуолатын тутааһын. Итиннэ буолла оттон билигин бу радионы истээччилэргэ эттэххэ республика бюджетыгар отучча миллиард кэриҥэ инвестиционнай программалаах эбит буоллахпытына республикабыт үбэ-харчытын үс аҥаар эрэ миллиард. Уоннаҕатын бүтүнүтүн биһи федеральнай бюджеттан ылабыт. Ити федеральнай бюджеттан ыларбытын онно ити оскуолаларбыт киирэллэр, детсадтарбыт киирэллэр, торговый халыстан объектар киирэллэр. Ол аата буоллаҕына биһиги национальнай проектарга күүс көрүллэ барбыт. Онно буоллаҕына ити биһиги бэйэбит үс аҥаар эрэ билээнтээх буолан холуур ити Намҥа тутар оскуолабыт перевязкатын ити куоракка тутулла турар 405 миэстэлээх оскуоланы манна аҕалабыт перевязкалата. Онно быйыл 2020 сылга республика бюджетыгар үбү-харчыны көрдөттөрөн тутуу министрэ, урукку министри кытта Аргунов Павел Анатольевич кытта күүскэ үлэлэһэн үлэ аҕаламмыта. Уонна ити перевязкаланан бүтэн эрэр. Ол докуменын эмиэ ылыахтаахпыт. Объект суумата почти сүүсчэкэ миллион алкоголь. Улахан оскуола буолар. Ону республика кыайан уйар кыаҕа суох. Именно федеральный бюджекка эмиэхтаахпыт. Онуттан буоллаҕына бу ити үлэбит уһаан 21 сыллаах федеральный бюджекка кыайан туруорсар кыахпыт суох буолла. Аҕа бүтэн эрэр документацията. Ол бүттэҕинэ дьэ эһиил 2021 сылга сүүрбэккэ сылга киирэрин курдук гына биһигиннэ туруорсуохтаахпыт. Оннуттан анал кэпсэтиилэр Москваҕа баран тураллар. Оттон биһиги дивитин ыллыбыттан күүскэ үлэлиэхпит диэт. Сөп уонна Алексей Ильич бу түгэҥҥинэн туһанаҥҥын биир дойдулаахтаргар эн санааҕын, эҕэрдэҕин. Мин бастаан туран төрөөбүт дойдум дьонугар, биир дойдулаахтарбар, улууһум дьонугар баҕарыам этэ 2021 сылга ыарыыбыт арахсан биһиги чөл олохпутугар төннөрбүтүгэр бастаан туран баһаам улахан баҕабын. Иккиһинэн буоллатын билэргэ курдук биһи тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар улууспут тыа улууһа буолабыт. Ону эһиилгэттэн ылата ити инньэ улахан уларыйыылар тахсаары тураллар. Тохсунньуттан ылата бастатан туран буолла бу тыа хаһаайыстыбатын полномочия бүтүннүүтэ улуустарга бэрилиннэ. Билигин республикаттан улуус бэйэтэ быһаарар буолла. Хайдах хайдарын, хайдах үбү-харчыны тыырарын, хайдах бэрээдэгинэн үлэлиирин, хайдах политиканы ыытарын эти полномочия анал сүбэлэһии быһыытынан улуустарга бэрилиннэ уонна обком быһыытынан. Онно то ити государственная поддержкабытыгар биһиги бу тыа хаһаайыстыбатын продукцияны оҥорон таһараан өттүгэр уларыйыылар киирэ тураллар улахан уонна бу тохсунньуттан үлэҕэ киириэхтэрэ. Сүөһү иитиитэ да буоллун, сылгы иитиитэ да буоллун, бу бурдугу уонна оҕуруот аһын үүннэрээһин, хортуоппуй үүннэрээһин да буоллун. Холобурун тугу сүөһү иитиитигэр эттэхпитинэ ити ынах кэтэх хаһаайыстыбалар мантан инньэ үүт субсидиятыгар тиксибэккэлэр, кэтэх хаһаайыстыбалар быһаччы ынах сүөһүлэрэ 35 тыһыынча холкуобай көмөнү ылыахтаахтар. Онтон тэринилээх хаһаайыстыбалар олор истэригэр ити индивидуальный предпринимательный крестьянскай хаһаайыстыбалар бары. Бу республика бюджетыттан үт субсидията биһиэхэ сокуонунан быһылынна. Ону таһынан заготовитель хүннэри сокуонга тиийэ итэҕэйэн онтон эбии биэриэхтээхтэр. Ол иһин буоллаҕына ити улахан уларыйыыларга дьон-сэргэ нам дьоно бэлэм буолуохтаах, барытын ааҕыныахтаах, суоттаныахтаах. Холобур, кэтэх хаһаайыстыбалар элбэх сүөһүлээх хаһаайыстыбалар маннык кэлэн чоторор эбиппин, маннык үүккэ барар эбит буоллахтарына төрбөх оҕустук формаларын уларытан крестьянскай хаһаайыстыбаҕа холбутаннар холууру олтуктарын эмиэ талыныахтаахтар уонна итиннэ бэлэм буолуохтаах. Итинэн сибээстээн республика бюджетыттан балтараа миллиард кэриҥэ эбии үп-харчы государственная поддержка көрүллэр. Онон бу нам дьоно эргэтэ дохуот киллэринэн, интэн дохуот ылан, эбии дохуот ылан балачча биһи хаҥатыныахтаахпыт, ону туһаныахтаахпыт. Баҕарар баҕарбата. Оннуттан барыгытыгар мин кытаанах доруобуйаны баҕарабын, дьолу-соргуну, ситиһиилээх үөрэҕи, үлэни, түбүктээх үлэни уонна 2021 сыл бу биһиэхэ барыбытыгар туох баар үчүгэйи, кэрэни, тус бу радио истээччилэрэ барыларыгар онно киллэн чэкэргэттэрэ аҕалтан Истиҥ иһитиннэриигэр махтал, эйиэхэ бэҕэтигэр ситиһиилэри этэҥҥэ буоларгар. Махтал.